Seng mau katong pung melamun, pin 21 sana. Melamun lai. Yang tangannya paling mas, kasih latihan. Lanjut sini juga, bro. Om pake angkat, Bang. Boleh? Angkat. Main lagi nih. 20 kali. Pakai angkat. Tidur di situ, sana. Tidur di situ. Bisa. Kas turun ini dong. Kas turun botol. Ya. Oke. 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 Iya. Wih, ini main nih. Di sini, di sini yang taruh nih. Di sini. Itu namanya kecelakaan. Tapi dulu, jelas lai. Jelas lai. Allah. Beta seng suka lia orang badang basar, beta suka lia orang badang karing. Karing deng kaya Elmin, akang bagus. Kalo basar-basar, malas. Akang pake baju tu seng enak. Iya, terus terang. Kalo kaya Elmin dia ideal. Nah, iya, ideal kaya Reza pung badang. Nah, itu. Karna baju kalo jatuh di badang-badang bagitu bagus. Baju apa sa, sembai-sembai juga bagus. Badang bagus juga, biar baju taruh di atas bagus sa. Seng, kalo badang talalu basar seng bagus. Badang Elmen yang bagus. Kalo olahraga memang talalu basar. Iya, kalo jang konteksnya kan maksudnya seng konteks lari ka situ. Maksudnya sih, iya. Tapi kalo badan-badan model kan baru begini sendiri. Ini tipis bagus, cuma ini bagus. Kenapa? Ujang. Hujan? Ah, sini. Yang mana? Seng, nasi padang. Tuh, apa? Gua sekarang makan nasi padang nih.